أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da a xinin kuɲi, o do sumpundo xatten kuɲi. O ri katta haya, gelli Qur'ane fosongun taxuye be ga ya do a faydantan pini ɲogoniya. Yani بعض فوائد سورة الفاتحة. Suratul Fatiha fosongun taxuni ɲogoniya ma a faydantan pini ɲogoniya. O wa darsu fillande ŋa lenki. A ga gamu juma ŋa 18 troisième mois ŋa. 2044. Yo. A ya geni fare mbaga mbagan kaxoye ma forogoye. A kota bane daga gamu le 14 dixième mois ŋa 2022. Gelli Isa teriye ŋa. Ke yani a xini o wa gilli fillandi ŋa lenki, gelli darsu fillande ma taxoyi fillande. A tandanga هذه الآيات الثلاثة. Ku ayu sikki gelli suratu Fatiha noxo ŋa, تضمنت ثلاث مسائل. A da kafumande ɲa gelli masalan tampini sikki. Muhammad bin Abdul Wahhab, rahmatullahi alayhi, a tandanga ku ayu sikki de fosongun taxuye ɲa. Mi de kafumande ɲa gelli masal ni sikkiya. Ku masal ni sikkiya faga mullani ya konandanga. الآية الأولى, ayi fana ke. Ken ayi fana ni manne, a ya geni الحمد لله رب العالمين. فيها المحبة. Xanuye ŋa noxo ŋa gelli katti Allahu subhanahu wa ta'ala. Sahiya. لأن الله منعم. Na toxo ti Alla na nemandindana ɲayi. Hinna na ɲani, a yi nema ɲankandini komen kamma. والمنعم يحب على قدر إنعامه. شوف. Nemandana, i wa xanna gelli a nemande ke la ɲaran kamma. Sahih. Muhammad bin Abdul Wahhab, a digamu ɲa fay ku sado buluri saraxannana nga fu be ko na kamma. والمحبة, a ti misal ni ku sikki fofana. A ya geni gelli xanuyen ŋa, a ga tuyini gelli ayi fana ke noxo ŋa, a ga geni الحمد لله رب العالمين. Ken xanuye تنقسم إلى أربعة أنواع. A wa taxandini katu nonu naxati. Ku nonu naxati, a faga muluna kuɲa kurandanga sasa. Ku nonu naxati maxalle sama i suna gelli masala fana ke a noxo. Nono fana ke, a ya geni gelli, a ga kongandanga محبة شركية. Filli ke fiye nxennano, mana kubeni ge filli ke fi, i xa xanuye be gi maxa katta i filli ke fi foni kuyi. A fofana fay ke ɲa. وهم الذين قال الله فيهم, i ku ɲani Alla ga ti xibaren ŋa. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. A wa gelli soron ŋa, sere yogo a ga ragandinde ɲana gelli Alla tana ŋa kapalla ma mateyinne, i wi kun kamanni mulla كحب الله. Xo i ga Alla mulla moxo be. A wa ɲana xadi يحبونهم, i wi kun kamanni mulla كحب الله, xo muminin xanuyen ŋa katta Alla moxo be. إلى قوله, ma ga dagana wara ma digame a ga tananga, وما هم بخارجين من النار. I kumma ɲa i ga baka yimbe ke noxo. Sahih. المحبة الثانية, xanuyi fillandi, حب الباطل وأهله. Ken nan na fobure ɲa xanu, a do foburen dunkonu. وبغض الحق وأهله. A do na tonŋon xoni, nan bara tonŋon, a do tonŋon dunkonu. صحيح. وهذه صفة المنافقين. Muhammad ibn Abdul Wahhab a ti ke moxo yimme ni nafiqini maxankuto. An ga di ke wori soro be nta nafiqini ɲa ni, i jikku ɲa fay ke, i gollu ɲa fay ke, i maxankuto ɲa fay ke. صحيح. المحبة الثالثة. Xanuyi sikkandi ke. طبيعية, ken ni tege doren xanuye ɲa yi. I ga da harno men tege dore be kamma. وهي محبة المال والولد. Ken ni xo an ga naburen xanna, a do remmen ŋa. Yogo wo naburen mulla buru. Ma naburun xanuye ken na dangi xempan ŋa. Yogo xa yi remmen mulla, ke ɲa moxo bane, lemme ke xanuye ŋa ma ga dangi haqqen ŋa. إذا لم تشغل عن طاعة الله، إذا لم تشغل عن طاعة الله ولم تعن على محارم الله فهي مباحة. صحيح. إذا لم تشغل, gella ga na ɲa ken xanuye, a ga ma soxulande ɲa, na seren kippandi عن طاعة الله, baka Alla betiyen ŋa. ولم تعن, ken xanuye be an ga deberi kate naburen do remmen ŋa. A ma ndema, على محارم الله, Alla fi haramunte yogo konnen ŋa, ma deberinden ŋa. A ma ndema kun xaye, ken bire فهي مباحة, ken xanuye be an ga deberi kate nabure ke. Ma an ga deberi kate remme ke. A dagante ɲa ni, ke fete fo haramunte ken bire. صحيح. والمحبة الرابعة, xanu noqu naxatande, xanuyen noqu naxatande ke. A tanda ŋa na xanun tampini naxati yani, ke yana fo legere ke. حب أهل التوحيد, ken ni tawhidin dunkonun xanuye ɲa, وبغض أهل الشرك. A do filli kefiye dunkonu ni xonna lemmaxu. وهي أوثق عرى الإيمان. An di ke moxo wori de. Ke yi mi man limana gankaxu ncexiron kacce. Limana gankaxu ncexiron kacce ni ke moxo yimmiya. صحيح. وأعظم ما يعبد به العبد ربه. A yani fon fo xore be komen ga betini tey gelli kaman ŋa. صحيح. Ken bire ke ta, xanuyi fana ke, a fa ga di ku fini naxati suro fo fana ke a noxon ŋa. Ken bire a tanda ŋa mesal ni ku sikki. الآية الثانية, ayi fillandi ke, فيها الرجاء, jikke ŋa yi. Ayi fillandi ni kan ŋa, ken na مالك يوم الدين ya. صحيح. الرحمن الرحيم, ke yani fillande ke. Fana na الحمد لله رب العالمين, o ɲi ke ɲa kamma. Fillande ke fa الرحمن الرحيم, a ta wa ken noxo ke yi. Gelli jikke. Kati Allah subhanahu wa ta'ala, a neman da hinne. والآية الثالثة, ayi sikkande ke. فيها الخوف, Allan kanne ŋa noxo, a ya geni مالك يوم الدين. Allan kanuye ŋa noxo ŋa gelli ke kota dine ni ŋa tambini, ma dine ni ŋa tirindindini. صحيح. Ken bire o di famu, amma ga ɲaŋa maxa fo la samanti. O ga di Qur'an da ŋa moxo be. Ku ayu sikki. O ga di ko a tanda ŋa mesal ni sikki yani noxo. Mesal fana ke. A da Qur'an da ŋa a tanda ŋa ken na Allah xanuye ɲa yi. Mesal fillande ke. Ken ni jikke ɲa na ro Allah yi. Mesal sikkande ke. Ken ni nan kanu gelli Allah subhanahu wa ta'ala ga di wulle ke kotan be ko. Ku misalini sikki yani gella ayu ku noxo. Xotandanga masala fana ke. A da fini naxatorondi ken noxo ŋa, kun fini naxati. O di ya konandanga. Fini ku naxati i fofana. A tandanga mahabbatu shirkiya. Filli kappananga i filli beti fo ke xenne. Fillandinni mahabbatul batili wa ahlihi. Na fo buren xanu a do gelli dunkonu i na ti danga manne mahabbatu muharrama, na fo haramunten xanu. Nonu sikkande ke ani mahabbatu tabi'iyya. Kene tege doren xanu ye ɲa. Naxatande keni mahabbatu wajiba. Kenna wajibin xanu ye ɲa yi. Minatandanga hubbu ahli tawhid wa bughdi ahli shirki. Xo gari konanda moxo be fana ke. Ku moxoni naxati o tandanga i suro masala fana ke a noxo. Kena maxalla sama axini. Nda simma ku digamu i xurayi labe. Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi. A da kuwa ko gelli i kitabe ke noxo. A da kuya ko fatampansiye kammo fagadi ko. Bana naxuye kammo fagadi ko. Kudo sere sugadu. Allah gi famunu bil ikhtisari. Ke ngana dangi ku digamu be o gadi ko. Sarhandana mpagarna ku digamu a sarhandanga. Na bani su sarhankine moxo be Allah gadi na wondanga. Ke ngana Salih Al Fawzani. A warni i sarhandanga sarhandi moxo ne, sarhandi moxo banganti, sarhandi moxo kawa finte. O wa Allah ɲagana Allah gadi nda xasu dema, geli digamu ku kiɲande maxa, Allah ganna yampo maxa futundu be gano kita. Ke yani axini, xotto xore ke ya kembero na yille kata haya, kebe ga ku mesalni ragana gi sarahana, ado fu be ga ku xenuntan pini naxati, xenuntan fini ku naxati be gari masala fana ke noxo ŋa a gi fatan pansini, o sunari tarinke dome, Allah gana kebe wori joxoya, o na kona xadang. O yerini gelle o jo fillanden noxo ŋa. Inshallah. Tayibu. Axini o yille kata haya gelle o jo fillandin noxo. Gelli lenki juma ke kota ŋa, a ga gamu 18, troisième mois ŋa, a ga gani Rabiul Awwali. 1440 sin naxatande. A daga gamu 14, 10e mois ŋa, a ga gani mois de octobre 2022 gelli wanna sarnin xaso njaten banga. Sahiya. Kembere o gadi kona xada moxo be sarahani ku o fagaronu keɲayi. Muallifun tandanga الثلاث آيات التي تلاها في أول الرسالة. Ayu ku sikki beyni. Fawzani ndigame ɲa fay. Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. A gadi xara gelli risala ke fana ŋa, o di risala konandanga darso fana ke noxo, kebe ni risala na famu, kengeni ku kitabu lembu cinnu kundu. Aya geni الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Kuwani gelli ayu ku sikki. Fananni الحمد لله رب العالمين. Fillande na الرحمن الرحيم. Sikkande ni مالك يوم الدين. Nda simma ku i fami. Muallifun tandanga تضمنت ثلاث مسائل, ati kuwanda mesalni ku sikki kafume. Sahiha. An gana fay الحمد لله رب العالمين kibana. Ke الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على ماذا؟ Tigande ɲa manni kamma. Na Allah tiga. Sahih. Me na tiga manni kamma. Sarhanda nan tandanga. على نعمه. Tigande ɲa Allah kamma gella nemani ɲa, ma Allah danga gella nemani ɲa yi. Sahih. فهو يحمد سبحانه وتعالى لذاته ولأسمائه وصفاته ولأفعاله. Allah subhanahu wa ta'ala, i wa tigana, a yimme tunkaxu ke jatindanga, nan dana tunkanga. Subhanahu wa ta'ala. Wa li asma'ihi, a da toxoni ku danŋa. Toxoni be ni ga ya yo Alla ti ga na tokunŋa. Wa sifatihi, a do gelle maxankutoni be ga Alla yi, i wa tiganti kenŋa, wa li af'alihi, a da gollun. Sahih. Fa huwa al-mun'imu ala ibadi. Alla na neemandanan i komon kamma. Ken bire ke ta, ke sumanan paga baka alhamdulillahi ke noxo ɲa dagana. A ga ni alhamdulillahi rabbil alamin. Fa kullu mun'imin fa huwa yuhmadu ala qadri ma an'ama. A tanna tu neemandana su ga du, i wa tigana folla ɲaran kamma, ke be a ga neemandi tey, ke be a ga hinne tey, ke be a ga demandi tey. Wanti gana ken kamma an ga debari. Ken ga ɲa fofo ya, an ga da fosire ndebari, wanti gana fosire ke kamma. Ken bire ke ta Alla xa na neemandana ɲa yi. Alla ni hinnana ɲa. Wa hadha yaqtadi, ke yinme na kiitiyen kinnoya. A do alhaala ni moxo ɲamandi moxon kinnoya, an yuhabba, i ga Alla xanna. Ma gella ngana ro sere kamma, kiyande sigi sere ke be ga soronde mana ga hinini soronŋa, i ga xanna. Sahih, xa diga weni do Alla batte. Muallifun tanna li anna nufusa, bawona yonkini. Haram ro mu ɲonkini, ma a ga daritu moxo be yonki suwani. Jubilat ala hubbi man ahsana ilayha. Hara ga na ɲa naburu ɲa yi. I da yonkin taga fo ɲa kamma. Ke be ga ni na seren xanu, sere ke be ga siro kattey. Hara ga na ɲa nabure ɲa nga siro kattey. A wa ndo soron kuttum bakka me. Nabure ke a wa ndo soron kuttum bakka me. Wallahu jalla wa ala huwa al-muhsinu wa huwa al-mun'imu wa huwa al-mutafaddilu ala ibadi. Sahih. Allahu subhanahu wa ta'ala a ya maxankutoni fari. Alla na sirondindana. A ya na nemandindana. A ya na fosongundindana. Ala ibadihi, komon kamma. A ya na fosongunde loni komon kamma. Ke danŋa ke ta. Fatuhibbuhu alqulubu ala ni'amihi wa ala fadlihi wa ala ihsanihi mahabbatan la yu'adiluha mahabba. Ke danŋa ke ta, sondomun ŋa Alla xanna, i wa Alla mulla, a nemande kamma, a da fosonguntaxuye kamma, a da fisirontaxu ɲeŋunde kamma, xanuye ke be ya, xanuye tana sula ganta ke ɲarallen maxunu. Xanuye tana sula ganta ɲokono, ken xanuye be i ga dabarne kata Alla yi. Sahih. ولذلك كانت المحبة أعظم أنواع العبادة. Muallifun tandanŋa, sharhandanan tandanŋa. Ke yanda sigi. Xanuye nge ɲa gelli Alla mbetun nonun fo xore. Xanuye. Alla mbetun nonun fo xore ɲani. Falhamdulillahi rabbil alamin. Ke digame kunda gana Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin axe. تضمنت المحبة. A da xanuye lagana noxu dorondi na kafume i noxo. Ken gene katte Alla yi. Kome nga Alla xanna. Parce que nemandana ɲani, hinnana ɲani, demandana ɲani, fosongundindana ɲani, fisirondindana ɲani. Ke danŋa komon na Alla mulla. Sahih. وسيذكر الشيخ Salih Al Fawzani a ti ma xirise ke gari koŋindi a ga do Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Alla ga na hinne Cheikh ke ya nanti أن المحبة على أربعة أنواع. Salih Al Fawzani a do ko nanti ma xirise ke gari na ko, xana yam pono de. Na bangandi nanti xanuyen ŋa a na nonu naxatiya kamma. Xanuyen na nonu naxatiya kamma. Sharhanda na ɲimme di ko a ti ma xirise ke gari ken ko. Kun nonu naxati a fagi ya ko nan danŋa. Xo fana ŋo gedi ko ŋa nan danŋa xotti xore ke moxo be. محبة شركية. Filli kappaye, filli kefiyen xanuye. وهي, an ga nta ken tu, محبة الأصنام والأوثان. Munonin xanuye ɲani, a do gelli beti foni. Fofo an ga ti sigindi na batu. Ken xanuye be ga kattan baxa. Ken na filli kefiyen beti in xanuye ɲayi. Bawon manne, وكل ما يعبد من دون الله. وكل ما, a do fofo, يعبد, i ga di batu, من دون الله, gelle Allah tana. Ken xanuye be ga katti battana key. Ken ɲa toxoni محبة شركية. Filli kefiyen batiye. صحيح. Yere, an ga na daga na وكل, an ga na ɲa وكل ما يعبد من دون الله. Ken bire على أنه عطف على محبة. An far ɲa atafu ɲa mahabbatu ke kamma. An ga na ɲa وكل ما يعبد من دون الله. An fa ga da atafu ɲa ro الأصنام do أوثان kamma. Ken bire yere an na manne sireni ku filli su. An ga na bani su ga daga nte. Xa man sireni وكل ما, an na ɲa rafu على أنه ma'tufu ɲani mahabbatu kamma. A ga tana وهي محبة الأصنام. An na ɲa xadi وكل ما يعبد من دون الله. صحيح. An na kata baka bagu moxo sirena. A do fofo gede botu gella Allah tana ɲayi. ومن الناس من يتخذ من دون الله. A fa gede Qur'ana ŋa yeli tandanga, wa xa gati preuve ndo dalilen pay. Parce que Allah ko Qur'an noxo nanti, سبحانه وتعالى، ومن الناس من, a wa gelli soron ŋa sere yogo. Manni ŋa o di ɲa izharu ŋa. O ga di ɲa izharu ke, على كل حال. طيب. Axini, an ga na fayi, لأن محبتهم محبة توحيد وإخلاص. Xanuye be ga katti xa dankun beti foni beni gi maxa kamine. Bana lemmaxuye xanuye ɲani xa maxa katte a ga na tawhidi. A do xanuye xalisinte ɲani maxa katte. صحيح. Ken bire a tanda ŋa النوع الثاني, noni fillandi ki. محبة محرمة. Xanuye yani ken ŋa a haramunte ɲani. وهي محبة ما يبغضه الله سبحانه وتعالى. Ken ni an na fon xanu. Kebe Allah ga do xoni, senna xo ŋa Allah da ŋa. من الممنوعات والمنهيات والمحرمات. Ken ŋa gelli kebe foni ŋa, a do fatandindi foni, i ga dan fata baka kebe debarindi ŋa, a do fo haramunto ŋa. صحيح. ومن ذلك, a wo gelli ken ŋa, محبة المشركين ومحبة الكفار. Kebe li gelli filli kafiyo kapano, an na maxe xanu. An ga na yille i xanna ken kamma, ken na xanu ya haramunte ɲani. A do gelle kafirini, an ga na yille i xanna ken kamma, ken na fo haramunte ɲayi. Kiyani nono fillande ke. والنوع الثالث, nono sikkandi. محبة طبيعية. Xanuye yani ken na tege doren xanuye ɲayi. وهي محبة الإنسان لأولاده ولأبويه ولزوجته ولأصدقائه. Ken xanuye ni manne tege doren xanuye. Ken na hadamarenmen xanuye ɲa i renmun da. Sere ngi renmu mulla. Manga ncaranon pilli mulla. Manga ɲaxe mulla. Ma menjanŋu beni ga maxa ngi mulla. Muallifun tandanga, هذه محبة طبيعية لا يؤاخذ عليها الإنسان. شوف. Ke xani moxo kundu, a ta xanuye yani keni tege dore ɲayi, keni hadamarenmen tege dore noxo ɲayi. Sere sulanta ke ragana bakka maxa. Sere su ga nta ke xenuye kabana bakka maxa. Sere xa lanta naxasini xa. Sahih, parce que ken ni yonki ke noxo ɲa yi. A na sondomen noxo ɲa yi. Ke ɲa xenuye ni ke xenuyen poso. النوع الرابع. Xenuyu ku taxandi moxonin fo naxatandi. محبة واجبة. Ken ni xeni moxo ya, wajibin xenuye ɲa ni ken ŋa. Ken ni manne, وهي محبة أولياء الله. Ken ni Alla wolinin xanuye ɲa yi. Alla wolinin ni Alla subhanahu wa ta'ala komo siru ɲa. Alla be si soro. Sahih. وهي المحبة في الله والموالاة لله عز وجل. A ke ɲa na gella xanuyen ŋa Alla danŋa. Na Alla xanu. A do gelle be sallemmaxuyen ŋa Alla danŋa. كل هذا داخل في قوله. Kunonu su bayna ŋa di mugu sasa. Ku suro yinto ne mane noxo. الحمد لله رب العالمين. Ke suro yinten fay ke kelima ya noxo. Ke الحمد لله رب العالمين noxo. Sahih. Ken bire ke ta tandanŋa, a da aye li tandanŋa, ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا. Harsa sukke do ken xanuyi bane ya batte. Na Qur'ana ŋa aye li tandanŋa. Gelle surate Baqara noxo. Alla ta wa gelle soronŋa sere yogo. A ga lagandinde ɲani gelle Alla tanaŋa kapalla mama teyinne. أي شبهاء ونظراء لله عز وجل. Awreni a xawancannaxu sorogeni kundanŋa. A do mellemmaxu sorogeni kun soroya kuntege foni danŋa Alla danŋa. Kun foni i di ɲa kappallammaya Alla da, i di ɲa mellemme Alla danŋa. Andaran kallanka. Muallifun tandanŋa, فكل ما يعبد من دون الله. فكل ما fofo عبد من دون الله. I gede batu gelle Alla tana ɲagani kenŋa fofo a geni. Kenŋa fete Alla. فقد اتخذ ندا لله وشبيها لله عز وجل. Soronga do fofo batu. Na sigindi betiyen sigi dingira ɲa nanti a xala ye fo nafana ala yi tampiye girindini baka sere. Ken fo toxo ɲani kappallamma Alla da. Ken fo betiye kenan ken danŋa filli ke fiye ɲayi. Alla danŋa subhanahu wa ta'ala. Ken fo betiye keni angada xawanca ɲaraga Alla danŋa. وعديلا لله. A dan pagadi faraxa do raga Alla da, ma melle me raga Alla danŋa. عز وجل, andaran kallanka. Sahih. Muallifun tanda والمشركون, filli ke fi soroku. يحبون معبوداتهم محبة شديدة. Anna tu wi beti foni ku mulla betiyen fo xoto xoto xote ɲani gi mulla. Awa haga tandanŋa dalilen pay ke garna konandanŋa. ولذلك يموتون دونها. Ke yanda sigi i ga kalla wure, mandanŋa i ga kalla dabatte. Kallengi ɲina kamma. ويقتلون دونها. Hari ga wakilen sorongi kerni. Do manne, do i ken dina batte, do i ken fo betiyen batten. I wakileni nan gaja. Mi kara da batten. Mande kende bare, xenuye ke hani. Xenuye ɲani di kamanni kuna xanŋa. Xenuye yogani sondo munŋa kattiya. Muallifun tandanŋa. ولو كانوا لا يحبونها ما قاتلوا دونها. I gaɲi i gantaxi kemenini ku mulla. Xenuye ga maxa ɲi maxa katti i xenu, i kemenu kuya. I me ɲi ga jangana di batten koy. Xanna to xenuye be gi maxa no. Ke ɲanda sigi wacca i ga wakile nan gaja di batte. I ga wakile hari gan kalla da batte ɲa, hari na wure ɲa gan bono da batte ŋa. Hari wattu ɲa gan ni kitulo ke fo batte ŋa. Xanuye be gi sondo munŋa katti beti foni ku, ke ɲani kereti. Sahih. Lakin xa ga nta yatamassakuna biha wa yuhibbunaha. Muallifun tandanŋa wi tigitini ti i beti fo ke ya, i ya mulla. Li'annaha, pourquoi i ga da xenu ke xeni moxo kundu? Ma hari i ga wakkileni, i ga tampini da battenŋa, i ga gajaŋani da battenŋa, i ga jogini da battenŋa, i ga kalla yimme da battenŋa, i na wuri nga bon da battenŋa. Pourquoi? Aw ha yimme ga da jaabi a ti, li'annaha ushribat fi qulubihim. Bawoni maneni yimme a ɲa sababu na ken fo kemene gankaxuye kemenindi sondomun noxo. Nanta kemene ɲani, a ra ye fo sirono, a la ye xeeri ritini, a la ye watte girindini, a la ye fuqaraxu girindini. Yimme ande kemenindi sondomundi haqqilun noxo. Ke danŋa keta, i ga di sigindi ken sigire xe, i la wakkilene, i na kara da battenŋa, ti ke Alla hala danŋa, wal iyadhu billah. Muallifun talla ga no tanga ke moxo yi kundu. Ke xenu yo xote an ga na ya debarni fube kamma ke ɲana katti Alla ya subhanahu wa ta'ala. Xa biran be ga di ke debari katti kuya, ken do koy nanti fuwani ga da debari, anta xawa fuwani ga bugutey, anta fatanta, i kumma xay gan xawana ke debari. Sahih. Ken bire keta, muallifun tandanŋa, o ga na daga do ke alhala ya battenŋa keta. A da aye lita maxa yere, gelli surati Zumura aye, a da ayen konandan yere nanti manne, subhanahu wa ta'ala. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. Aw hage di aye litandanŋa misale ŋa keta. Nante misale mpay. Alla ga da ko Qur'an noxo, gelli ga na ɲi Alla baane ya finkonŋo. Soron condomun na kafu me i na ro me noxo. Soro be ni ga nta tonŋondini ti lahara ya. Xa, وإذا ذكر الذين من دونه, i ga na ɲi kemeninin kono, ku be ni ga fete Alla ya, i kun kemeninu keni. An na daga ɲi ga ɲaxalini ga sewono, ti nanti an di kun kemenini ku toxonin ko. Dalile ɲa fay ga nanta xanuye ɲani dina xa. Sahih. A da aye tana ri tandanŋa gelle Baxara noxo. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. O de ke aya xarandanŋa kammo ke fana ke. Ça rappelle o ga ta wuta kamma xadi. Fana ke o dange gelle kammo ke. Sahih. Ke danŋa keta. Alla ti, awa gelli soronŋa sere yogo i ga ragandini yen gel Alla tananŋa kapalla may. I kun kemenini mulla. Xo Alla n xanana nga Alla mullo moxo be, ma i xo i kuɲimi ga Alla mullo moxo be, xo godi ko kammo ke, xa Alla ti manne, والذين آمنوا, xa ku be ni ga tonŋondi, أشد حبا لله. Xanuye be ga kun sondomenŋa katta Alla yi, ken ɲan xotonta xanuye be gi kun sondomenŋa katti i mununu kuya. Kuwa xanuyen xotene katti Alla yi. Sahih. لأن المشركين, filli ke fi soro. يحبون الله, i wa Alla mulla, محبة مشتركة. Xanuye ya, filli ke fiye xanuye geni, بينه وبين غيره. Alla di tana naxa. Mana nangi wa Alla mulla. I giri ke xa be ɲa fillande na kafa Alla yi. I wu ken xa mulla. I faga de Alla xanuyen do ken fo xanuyen ɲa ni kafume. Sahih. وأما محبة المؤمنين لله, xa mu'mininin xanuye be ga Alla danŋa. فهي محبة خالصة. A ya na xanuye ŋa xalasinte geni. Ɲaxamiye gantey, maxe gantey, sikka gantey. Mu'minu xullu i xanuyen ni ke moxo ya. Ta falla da aye ŋutandanŋa ti. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Soro ngallini annabi ga worini. Kancoro, soro be ni gari du tore ngolle ɲa. I gallini sasa duna dum re kene xo, i ga ŋarini, i ganne manne walla. إذ يرون العذاب, biranbe i ga lahara ɲangan xata ŋalla. I ga tele sigi jahannaba follaqe fasa fasa moxo be. I ga na ke ŋalla duna dumbire kine xo ŋa sasa. Wallahi ɲa tunu أن القوة لله جميعا. Jaxa sembun su ko humanton na Allah ya danŋa. وأن الله, Allah ga na tunka be ya fa شديد العذاب. A yangan xatan xote ɲani komen kamma de. Sahih. يقول جل وعلا, Allah ti an daran kallanka. لو يعلمون ما سيؤولون إليه يوم القيامة. Ku soro ga ni i ga fontu. Ke be i ga sagene katte i lahara kotanŋa. I ga na kara i ga sagene katte ke be i ga ɲani i ga kentunu. ما آمن عبدوهم. Ke fini ku be ni ya i ga di batu. لكان حالهم. Gafsi duna dunŋa la hala ɲi ɲana manne. حال آخر, ala hala taraya. Wallahi. لكان لهم, a ɲi ɲani danŋa. حال آخر, ala hala tana ɲi ɲani danŋa gefeti ala hala ke be i ga i sasa. Sahih. لأنهم في يوم القيامة يتبرأ المتبوعون من الأتباع. Bawoni kunŋa yala hala be i ga na daga lahara i ga la hala be kenne manne. I kunŋa lahara kotanŋa batulani ku. I wa i di beti foni kuya. Ku be ni ga di batu. Kemeneni ku, i wa wurunu baka batulani kuyi. يتبرأ المتبوعون, beti kemeneni ku, yegedi ku be ni sigindi kemena xundingira. Kunŋa bariye ɲana, na ŋuru na lato, من الأتباع. Gelli battano be ɲi ga ɲi kun battana nti kaman ni yani. Lahara kota nti mulli nan tingiya. Ya mulla na ŋuru bakkiya na lato bakkiya nanti fofo ndo da xana xa. Xame ɲin ke batta, bawoni manneni, parce que no ŋa fini ɲanxoto. Fini ɲanxoto. Sahih. ويكذبونهم. I wi garandini nanti xame ɲo ku batta duna. ويقولون, i wi tini danŋa, نحن ما أمرناكم بعبادتنا. شوف. Yalla haga ɲo kuwa batta duna. Est-ce que kuwa nda xa ɲamar nanta xano batta fina ba? O kuma xa ɲamar de, xa yimme nan do siginde kamana xum palasi. A na ɲi kemene ni foto kuya. Awa ha, xa ma xa ko nanta xa ɲo kuwa batta. Allahu akbar. Allahu akbar. ولو علمنا أنكم تعبدوننا. O kume ɲi gatu nanta xa ku ɲo kuwa batta. Sahih. A ra dalile liti ayen ŋa. Allah ti, إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Anna biranpin ko annabi, soronga barini, ku be ni ga di batu, kenne kamini kuwa. I barini gelle koyi, i latonu gelle koniya, من الذين اتبعوا. Gelle soro be ni ga di batu. Pourquoi i ga bari bakkiya? Allah ti, ورأوا العذاب, i di yangan xata ɲawri, lahara ɲangan xata. Bawoni, وتقطعت بهم الأسباب. Xenu yen cebobun tampini be ga ɲi na xanga duna. Kun ɲankuti bakki na xanga sasa. Kembere, ila barni bakka me. Sahih. Muallifun tandanga, والأسباب هي المحبة. شوف, ay merko. Sababun tampini ku be ni ga kuti. Kenna xanuye ke ya. كما يقول ابن عباس. Abdullah ibn Abbas ga ko ŋa ti, المحبة التي كانت في الدنيا بينهم وبين معبوداتهم انقطعت. A ti xanuye ke be ga ɲi duna ya, i kundo i beti kemenini kuna xanga ke ɲankuti sasa. Kaccen kuti xanuyen taxanonga. Ke danŋa i lato bakkiya i maxa tinkiya. بعد أن كانوا يتحابون في الدنيا صاروا يتلاعنون في الآخرة. Biranbe i ga ɲi ku be ni xanna duna. Xanuye be su xempa xo ga di digamu mugu. I faga legari sasa i ga me langande ɲana lahara ya. I di ga me langana. Allah ga no tanga. Muallifun tandanga, a da aye li tandanga gelli delilinu do tagumansenga. Awa haga tandanga, "إنما اتخذتم من دون الله أوثانا." Pourquoi ke ga da hakite lahara? Bawoni halagandindi gelli Allah tana ɲa ya beti foyi. "مودة بينكم في الحياة الدنيا." Xaniye ke be ga hana xanga, a hada ina xan xenuyen xenpe dunaya. Sahih. "مودة بينكم", xaniye be ga hana xanga "في الحياة الدنيا", duna dimbire ke yan. "ثم يوم القيامة", sage lahar kotanga, "يكفر بعضكم ببعض." Xayogoni wa nakrindin do kafran na xoye ɲana ta xayogoni betiyenga. "ويلعن بعضكم بعضا." Xayogoni wa xayogoni langana. "ومأواكم النار." Xasu me ɲira. Xa kafu me noxu kene jahannabi mbe ɲa. An ka butu noxo. Sahih. Muallifun tandanga, "أما الذين عبدوا الله وأخلصوا له العبادة." Soro be ni ga da Allah batu, na batiye laga na xalasinde Allah danga. "فإن لله جل وعلا." Awa Allah danga n kallan ka ŋurginta. "يتولاهم في الآخرة." Allah wa besini ku komo kundu. A ku komo sura yimmen besini. "ويكرمهم", a ni doro. Doro be daga n patanta, "ويدخلهم الجنة." Allah ni ronde aljana noxo. Sahih. "هذا مآل المؤمنين في الآخرة." Ke doro be an ga da mugu mumin nin cage no kunne ki alahara kota. "وذاك مآل المشركين في الآخرة." Kemme langande do ke ɲangan xata xa be an ga da mugu fana ke, ke ɲani filli ke fi yemmun xa sage no kunga lahara kotan. Sage nokkunin pilli i maxa ɲa baney. Ku taga neman nokku, ku daga yangan xatan nokku. Sahih. "وإن كانوا في الدنيا يتمسكون بعبادة تلك المعبودات." I xa ɲi duna, i ga tigitini. Ti dan kumbe ti foni betiye ɲa, i ga xotoni, i ga xenne, xo gidi mugu fana key. "ويقاتلون دونها." I wa ga jangana di battenga, "ويستميتون ويزهقون أنفسهم." I wa kalla ma nang i brena kamma ma kalle ngedi ɲa kamma. I wa kelene hari yonki ngan joxinda batte ɲa. Sahih. "دفاعا عنها", yontonde ya bakki kemene ke maxa, a di kille ke maxa. "فإنها يوم القيامة ستنقلب هذه المودة وهذه الصلة." Dan xana ko yen sefannatu lahar kotanga makke. Xaniye be gina xa magari na ɲille. Xonna xuyeya. Ado ke sonnalle maxu be gina xa magari na ɲille mane feteyeya. "تنقلب عداوة وقطيعة." Awa yille ne xonnaxu ado mena xan kutunde. والعياذ بالله. Muallifun tallaga no kutanga kenga. Sahih. Awa xa gari dalile liti aye nga tanda nga Allah ti, "الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين." Xana xoro nga lahara kota nga yogoni ya, yogoni danga xonno ɲani maganta lankannano. Zukhruf noxo. Kunya feti me danga xonno. Sahih. "ما يبقى إلا المودة بين المتقين." Fofo nta toxini xenuye geni maganta Allah nkannano naxan xenuye nge fe. Katti yimme durunga, na wutu katti do Allah naxa, ken banan toxini. "لأنها", bawona kenga, "مؤسسة على أساس صحيح." I da taxundi fondation sahante ɲa kamma, taxu moxo xulli labante ɲa kamma, taxu moxo sahante ɲa kamma. "تبقى في الدنيا والآخرة." Ke xenuye yan toxo gele duna ado lahara. "أما المودة التي بين الكفار والمشركين فإنها تنقطع وتنقلب إلى عداوة." Xannatu, xanuye be ga kafirnin do filli ke fi soron ɲimme duru me naxa. Ma i du i kemeneni ku naxanga. A ken kutiniya, awa yillene nan sage katta gelle xonnaxuyenga. A geɲi xanaxunga yille katta xonnaxunga. إلى آخره. Masha Allah. Axini, yo xana yampo maxa, yo lenke darsu ke, alhalni moxonda, occupation moxonda, yo fana ke adda fo fillande ngilo sigre xo kor sigre xiya moga jofen yere. Na simma xawtu no fonne xa digamu ku yimme, wala gari jowndi no fonne ala hala moxonda. Yo, Ke kundu ɲa mulla godo fofo ko xoto xore ke, o na katta sarhan kono. Yo xa a wa gilone ken danŋa. O na sigi yere. Alla do wori jaxello kiya. O wa duwa ŋana axinin su danŋa. O wa duwa ŋana sumpundo xattinda. O wa duwa ŋana kofon su danŋa. Alla ga na tuwaxu ɲa. Alla ga na famuye ɲa. Na legeri moxo sire ɲoŋo danŋa. Na kisiro tange ɲa. Na hajunu kudo hamini njara. Alla ga nto korondo yimmenu wa. Ŋa duwa ŋana susu danŋa. Ŋa duwawu murna suya. Awa kiyani. فنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.